Nihin thlaithar zarhpi ah kan zapi kan i ruahṭi ding Baibal hmun hnih ah a hmasa ka rel ta lai. A pakhatnak cu Deuteronomy dal 16 caang kuanak in ka rel lai. Thlaithar puai zarh sarih nan rel lai. Nan rawl ṭuan domh ni in zarh sarih nan rel lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuah aan pek hna ning in nan kut chung chuakmi chungin mah lungtho te pekchanhnak he cun Bawipa nan Pathian caah zarh hna puai cu nan tuah lai. Cun Bawipa nan Pathian nih a min umnak dingah a thim laimi hmun ah cun nanmah le nan fapa le nan fanu le nan salpa le nan salnu le nan khuachung i a ummi Levi mi hna, nan lak i khua a sami khual le pangeilo le nuhmei hna he cun Bawipa nan Pathian hmaiah nan i lawm lai. Izipt ram ah sal nan rak si kha nan hngalh camcin lai i hi nawlbia hna hi ralring tein zulh awkah nan i zuam lai. Rom dal 11 caang 35 36 nak cham ṭhan ding in aho nih dah zeital an pek bal tiah a ti bang khan a si. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si. Amah caah an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. Nihin thlaithar zarhpini ah tu bantukin a phunphun rai ral tampi lakah um hmanh usalaw caan hmang kho dingin Pathian nih a kan hruai. Kei zong tu bantukin caan ka hmuh caah Pathian ka thangṭhat, kaa lawm ngaingai. I thlaithar zarhpi tiah kan ti tikah hin thlaithar zarh tiah kanmah Laiholh cun thlaithar ni tiah kan ti. A sullam taktak cu lawmhnak chim ni ti a si an ti. Tahchunhnak ah American ram ah cun atu tiang hi Thanksgiving Day lawmhnak chim ni tiah an hman zungzal. An ram hi khuacaan a ṭhami chuak loin khuakhen kum timi an rak tong lengmang. An tuanbia zongah tampi kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk ruangah Khrihfa cheukhat nih cun an lung chungah tampi a chuakmi cu Pathian sinah hin kan thlaithar in lawmhnak kan chim lo caah si ti hi an lung chungah tampi rak um ti si. Cucaah cun Khrihfabu min in khatlei ah lawmhnak chim ni tiah Pathian nih a kan pekmi kan thlaithar chuahpinak kan lawmh thawinak ni bantukin kan tuah a herh timi cun a kau deuh in rampi zong nih kan tuah a herh timi kha a hung chuak deuhdeuh. Cu lio ah cun England ram ah hin an rak ngeih cangmi cu Harvest Home Celebration an ti. Lai holh in lehmi ahcun rawl ṭuan puai kan ti nain aa dawh deuh hnga maw tiah ka ruahmi cu thlairawl tlunh puai, inn ah kan tlunh puai timi khi a sawh deuh lai tiah ka ruah. England ram nih an rak ngei cang, American nih an ngeih hlan ah hin. Khrihfa ram an si bantukin An president George Washington chan ah hin 1789 si. November ni 26 ni hi ram pumpi nih cu lawmhnak chim ni Thanksgiving cu an rak thawk cang. Cun a hung um i Abraham Lincoln chan 1863 ah hin an tuah ṭhanmi cu November zarh donghnak ni cacawn nilini khi rampi nih Thanksgiving Day timi lawmhnak chim ni ah kan tuah lai tiah an rak thawk i cu ni thawk cun nihin ni tiang November zarh donghnak cawn nilini Thursday ti hi an uarnak sullam a um. Cucu ni thaizing ah tampi kan langhter ti lai lo. Cucaah nizan nai November 25 zong kha US rampi ahcun Thanksgiving Day an tuah ni kha si. A sullam tunai ka chim bantukin khuakhen ni timi kum a rak um tikah kum an rak vui lo caan tampi ummi chungin kan Pathian mithmai kan tong lo. Pathian nih a kan cawm, vawlei a kan pek, ram a kan pek ko nain cu chungin kan pawcawmnak khopkhem tein kan din kan eimi hi Bawipa hmai ah lawmhnak chim kan thiam lo timi ruahnak khan a chuakmi si ti a fiang. A pahnihnak ah cun cu bantuk kan tuah khawhnak ding caah ram a kan pek. Ram cu US ram cu kau ngaingai cang kan ti lai cu. Atu hi ka lei Hawaii te hna cu taktak cun Japan minung deuh dawh khan si cu mu. Honolulu timi Hawaii te hna, tikulh te hna an va lak ṭhan ti bantuk si. Cu bantukin tampi ram kha an kauhter deuhdeuh. Cucaah cun ram timi kong ah cun Thanksgiving an tuah ni ah hin Red India pawl cu an lungtling lo ngaite. Kan ram an kan chuh ti si. Thanksgiving Day an tuahmi cu lawmhnak chim ni an tuahmi cu kan caah kan ram kan sungh ni si an ti ve. An tuah ni hi cu ani cu ngaihchia an um tampi cu. Zeisi paoh ah ram Pathian nih a kan pek timi pahnihnak a pathumnak ah cun cu ram ah cun cinthlak khawhnak ding kan ngeihmi hi thlaici a keuhtertu, thlairawl a ṭhantertu le a vuitertu, kumvui a kan hmuhtertu Pathian a si timi biapi ngai in cu sullam ngeite cun an tuah caah Abraham Lincoln chan cun zungkhar ni bak ah an tuah i zung zapi khar in cuticun lawmhnak chim ni an tuah. Anih an uar bikmi cu Turkey. Turkey cu Lai holh in chiat sin ti ma si cu Lai holh. Vui ar khikhi biapi ngai in lawmhnak an langhtermi ah an rak hman lengmang ti kha kan hmuh. Cu hlan in England pawl zong cu an rak ngeih cangmi cu cu sullam a ngeimi ṭhiamṭhiam a rak si. Nihin ni ah kanmah zong kan van tuah ṭhan tikah a ni tu hi cu chim a har ngaite. Tlawmpal te ka van langhter te lai. Pentecost tiah King James na nih cun a ti ṭhan cu mu. Leviticus 23 kan rel si ahcun hika i thlaithar puai timi kha anih nih cun Pentecost puai tiah ti ve. Cu tikah Pentecost cu Passover hika i Lanhtak puai le hi karlak ah khin zarh sarih a ummi a si tikah anih kha lio ahcun an kumvui kha May June dawh hrawng khatlei cun zei kan ti facang ngau man si lo changvut mu changvut te hna si tikah kha bantuk dawh khan a rak si. Khakha cu va um ko seh law i kanmah lei ah kan ti ning cu tahchunhnak ah Laimi zong ah kan ngei. Tidim lei nih Khuado puai an ti. Cun Hakha ah tho kan timi zong hi hlan i tho a sullam kha chimmi a um bantukin hniang hniang timi hi thlairawl a thar kan ngeih caah hniang kan i hrawm, innchungkhar hna zong lawmhnak kan i hrawm timi zong a rak um. Tho hi kum thar ti taktak a rak sawh lem lo. Thlarau lei a thi ciami kong a rak sawh ti zong a um nain nihin ni ahcun van tuah deuhdeuh a si tikah tahchunhnak ah American i Maryland nai ah an tuah maw? Kan rianṭuan hawi TT Pastor Reverend Thong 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 Tha Thang zong kha Chin Person of the Year a petu kha tho timi tuahtu kan si tawn nain anih nih cun Chin kum thar ti bakin an tuah cang. Kum thar tiah kan ti. Cu bantuk in Falam lei hna cun fang er kan ngei. Cu bantuk in a cheu nih cun dawngpui zangiat lei nih cun hika lei khualsim lei nih tho ti zong si ve. A sullam lakah biapi ngaimi cu kum kan vui cang ti a si. Kanmah lei kan tuahmi ca cu fang kan er ti si ko cu mu. Er timi cu tlawmte khi si lo, tampi kan i lawm. Kan kum a voi cucu kan ei hmun khat te ah ti a si chang tuah. Cu lawng a si lo kan kum vui ah hin nau fa hrinnu sorpa Pathian nih a kan ṭhumh thlak timi nau lam coih an ti kan holh cun. Fa kum khat chung i kan ngeihmi vialte zong kha chuahpi in fa a ngeimi paohpaoh nih a si khomi nih cun atu i lawmhnak caah tiah puai tuah kha si tawn. Sathah zong tampi um. Cu bantuk cu sullam a ngeimi si tikah kum caang relnak tiah kan ti i kum kan thawk kum zong hi in seh. Kum kan vui ṭhan tikah kan kum a tling tiah cucu kum kan vui cang tiin ruahmi in a rak chuakmi a si. A bik cun lawmhnak chim ni tiah kan ti ko lai. Kan Baibal zong nih a kan cawnpiakmi cu cucu a si. Nunnak aan petu, damnak he lam aan hruaitu, ram aan petu, ti le rawl in aan cawmtu, sui le ngun chawva le a dangdang nan herhmi in aan thawptu kan Pathian hmaika a bik in lawmh thawinak kan tuahnak ni si ti si caah hihi nihin ni zongah pehzulh in kan huan tuah lengmang mi cu a si. Ram ti tikah hin tahchunhnak ah Israel mi hna hi sal i an tan caan tampi um cu. Cucaah atu nai kan relmi Deuteronomy 16 pakua chung hna cun Pathian nih a thiah dingmi hmun ah khan a ti tawn. Khoika hmun ah dah mah puai hen tuah lai ti a fiang lo. Sal ah an rak um lengmang, hmun dangdang i an rak ummi kha cu a fiang komi cu a hmunmi hmun si lo, an i ṭhial lengmang ti a fiang. Sinain an ram i an kir ṭhan hnu Jerusalem ah voi tampi cu an tuah lengmang ti kha a fiang. Cucaah a ram a kan pek ti kha. Ram timi cu cun tulio ahcun Israel ram ahcun kan hnulei President Donald Trump nih Tel Aviv ah American Embassy Tanyung ummi kha Jerusalem ah a ṭhial. Jerusalem hi si ti si. Anmah ram zongah Middle East i buai lengmang nak cu cu se ram an i cuh deuh deuh an i cuh deuh Palestine Israel atu tiang hi a buai lengmang. A sullam cu Bawipa Pathian nih ram a kan pekmi a simi kilvennak a tel ve. Hi kan tuah ni ah Bawipa Pathian nih miphun a kan peknak kilvennak a tel ve. Kan i lawm hi na kan pek caah kan ti ni a si caah sal in nan luat ti zong a tanglei ah a chim lai. Sal ah nan rak um bal, mi kut tangah um balmi nan si nain ram ah an kirpitu ka si nanmah ram te. Ram kan kilveng ti ruangah Palestine le Israel zong tu an buai lengmang kan theih bantuk in ram a kan pek Pathian nih Laimi hna zong a kan petu a si tikah kan Kawlram ah hin region le state pahlei li chungah minung tlawm biknak cu Kaya state kan ti. A pahnihnak a tlawm biknak cu Chin state a si. Asinain hi Chin state ah hin minung tlawmte kan si nain kan sifah kan retheih ruangah cun khatlei ah uknak le pennak ruangah hmun dangdang ka dangdang ah kan i ṭhek dih i Israel mi hna an rak umtu ning bantuk khan an ram caah bawmchantu mifim ṭhaṭha tampi ramleng i a ṭhangchomi ah fimnak an va ngei cun chaw le va tampi an va ngei cuticun an ram sersiamnak ca an hman bantuk te khan kanmah hna zong nihin ni ah Bawipa nih a kan pek ve tikah Khoika ram i kan va um zongah rammi kan va si ko lai. Tahchunhnak ah hlan ahcun America nih ummi minak pawl hi Negro an rak ti cu mu. Atu cu Negro ti ahcun thih an ngamh cang. Anmah te an i auhnak cu African American ti si. Atu Laimi hna zong Chin American ti si cang lai. Cu nih cun America nih kan um zongah kan ram taktak Pathian nih a kan pekmi siaherhnak, tlaihchannak, sersiam duhnak tampi a hong umtertu hi ram a kan petu Pathian a si ti kan theih lawngah a chuak. Cucaah cun cu ram cu Bawipa nih a kan pekmi a sinak kha nunnak damnak ram chungah ṭuan kawl khawhnak cun ti le rawl a kan cawmtu kan herhmi dangdang a kan petu Pathian a sinak philh lonak ca i kan tuahmi a simi hi nihin ni zongah pehzulh tein kan tuah tawn. Judah pawl nih puai a tlangpi in pakua hrawng an ngei i cu lakah a biapi bik pathum ah a tel ve. Tahchunhnak ah Deuteronomy 16, 16 kan rel a si ahcun kan hmuh lai. Kum khat ah nan lak i pa vialte nih Bawipa hmai ah a thim laimi hmun ah voi thum an chuak lai ti, voi thum. Cu puai pathum ah cun si. A thim laimi hmun a ti cu hmun reprai an ngeih lo lio in Pathian nih a rak fial cang. Cu ahcun Lanhtak puai, atu ka chimmi Thlaithar puai a si Pentecost puai, cun Deu puai kan timi Tabernacle hi hna hi biapi bik in an tuahmi a si. Tunai ka chim bantukin King James ahcun thlaithar ti loin Pentecost a ti ka ti kha. Leviticus 23 pakua kan rel ahcun kan hmu lai. Kha ah khan thlaithar timi cu theitlai hmasa bik kha Pathian hmaika nan chuahpi lai ti si. Mah pumpak i chuahpi hmasanak a um. Cu hnu ahcun a bupi in hi bantuk i puaipi kha nan tuah lai timi phun hnih in a lang. Cu a pahnihnak kha Pentecost puai tiah hika a langhtermi tiah ka timi kha si. Zarh puai ti zong in an ti. Zarh khat chung bak rak tuah a si. Cu zarh khat chung an tuahmi puaipi cu tunai ka chim bantuk in zeitik caan ah cun Lanhtak puai in zarh sarih Sabbath i a thaizing si caah ni 50 a tling. Cun khatlei ah cun chimmi cu rian an ṭuan changvut hna an ah hi Lanhtak puai a donghnak lei dawh a si. A dih hrawng in si dawh a si. Lai holh in vei kha sickle tazi kha zeidah si ka ti datari si ve ko ti tunai kha datari kan ti de. Dartari timi cu kala holh si ko rua. Mah dartari khan nan fangvoi ma asiloah changvut ma nan hon ah ni thok bak khan nan rel lai ti si. Mah in nan rel lai i zarh sarih Sabbath ni kha zarh sarih tling a thaizing ni 50 nak kha si. Hi ni in zarh khat chung bak nan tuah lai ti si. Tunai ka chim bantukin thlai a thar hmasa bik mah te va pek hnu ah zapi fonh i Pathian hmaika i chuahpi i tuah kha si tikah kanmah zong hi pei aa zul ngai rua te ka ruah mah te cio thlaithar cu pe cang mi mi tu thlaithar zapi in kan tuahnak ni a simi kha hika ah fiang tein a langhtermi a si. Theitlai hmasa bik pek hnu ah ti kha fiang. Cucaah zapi i tuahmi ti kha an ni le a caan tu cu kanmah nih hin kan tuah ni le kha lio an rak tuah ni tu cu a kalh ngai deuh kho men. Nain an kum vui caan kha atu lio he kan tuak ahcun a rak tuan deuh lai ti a fiang. A si ahcun zei ruangah nan tuah lai, zeitindah nan tuah lai, nan zulh awk timi kha a chim. Tunai kan relmi Deuteronomy 16 ah cun a chim. Pakhatnak cu dartari hiti nan ah ni in zarh sarih kha in a thok lai ti kha ni bak khiah. A sullam cu kha an ahtertu le kum an vuitertu kha amah a si tiah nan rian a lim tikah Bawipa thangṭhat philh hlah u. Rawl kan ngei cang, kan hna thiang, kan hna dai cang ti kha a ngah lo. Kan hna ngam cang ti kha ngah lo. Bawipa Pathian hmaika ah nan i ṭhum hmasa lai. A pahnihnak a chimmi cu Pathian thluachuah nan kut chung i a chuakmi vialte kha nan chuahpi lai. Caang hnih ah khan um ṭhan. Kha nan ah cang rian nan ṭuan cang kha nan khopmi vialte zong kha Pathian hmaika nan chuahpi lai. Zeizat ti pawl kha um. Hika a ṭialmi cu cu nan chuahpi lio ahcun tuu cu bantuk cun meheh cu bantuk tiangin nan chuahpi lai i Pathian hmaika ah sual thawinak siseh cun lawmh thawinak siseh nan kemh chih lai ti tiangin a chimmi tampi um. Cucu a tuah ning cang kha a chim. A pathumnak na nan kut chuak ti tikah maw kan kut in a chuakmi thil a si hmasa lo ti fiang ding kha a chim duhmi. A um lomi umtertu Pathian kut i a chuak ciami hmang in Bawipa nih kan kut ah a kan pekmi ti tu nan philh lonak ding caah ti si. Nanmah kut in nan tuah dih, nan ṭuan dih ti si lo. A um lomi umtertu Pathian nih aan pekmi nan kut si ko lai, nan vawlei si ko lai. Cu bantuk hmangin Bawipa nih a chuahtermi nan chuahpi hna lai ti si tikah thlaithar lawng hmanh si ti lo. Saṭil arva, kan ei kan dinmi tampi, kan coka, zeidah a um? Cite, chiti, aithing a tampi, cutiangin makphek tampi. Oh, hika hin makphek hna cu ka hmuh. Makphek thakbare ti bantuk min tampi um i mu. A zapi kan inn i kan i chiahmi kanmah ca i kan hmanmi zapi kha a tel dih. Kha vialte kha nan chuahpi lai. A pathumnak caang thum kan rel ahcun kan hmuhmi cu mah cucu nanmah lungtho te i nan pekmi a si lai. Nan hruaitu hna nih an in hnek caah a si lai lo. Bawipa le nanmah karlak i pehtlaihnak ruang i lawmh ning nan thiam ca i a chuakmi tu lungtho tein a si ding tu kha a si. Nihin ni zongah kan chuahpimi hi lungtho tein a si awk, lungtho tein a simi Pathian mithmai ah do a tlami sinak kha a langhter. Tuai tein kan chim lai. A palinak cu Pathian hmai ah lawmhnak he nan chuahpi lai ti si. Lungthawh lawng a si lo. Lungthawh lengah lawmhnak taktak he nan chuahpi hna lai. Hrilhfiah hau ti lo ca ka sia lai. Panganak, Pathian nih a thim laimi hmun ah a ti. Khatlei ahcun hmun cu ka chim bantukin khiahmi an rak ngeih lo caah khatlei ah sal i a tangmi ramlak i a vaimi a vakmi an si caah kha bantukin rak um nain a hnu ahcun Jerusalem hi an rak khiah caah kan Baibal ca lamkaltu pahnih chan tiang Paul chan tiangin kha Jerusalem kha zapi an i fonhnak, an i tonnak puai an tuahnak ah an hman ti kha kan hmuhmi a si. Cun a paruknak cu sal nan rak si bal kha philh lonak in nan tuah lai. Sal nan rak si. Babylon in Syria, Assyria, Assyria in cun khatlei ah Egypt in ti bantuk tampi a ummi chungin Egypt in rak chuahpimi sal an rak sinak in chuahpitu Pathian kanmah hna zong kha Mirang atu ahcun Kawlram independence kan ngah i Pinlung Sachuh tiah kan ti lengmang mi Pinlung Sachuh bantukin 1947 rak tuahmi bantukin atu cu um ti loin hiti i nammi kan sinak hna zong tampi detkhawhmi zeirel lomi bantuk kan si caan um kan tinvo hna kan si ding hna tampi kan sunghmi hna zong um ti kha tampi hong chuak. Hi Israel mi pawl zong cu bantuk lakah rak ummi an sinak in chuahtu Pathian a sinak kha zeitik hmanh ah philh lo bu in nan tuah hrimhrim lai. A donghnak i a chimmi pasarihnak cu zeidah si ti si ahcun hi nawlbia hi ralring tein nan techin fapar tiang nan zulh lai. Hika ah a telmi pakhat cu Leviticus 23 ah cun zeitindah a ti ti cun rawl nan ṭuan tikah nan lori pawng tiang nan ṭuan lai lo a ti. Hi lori a kam i tiang kha thlai nan nan la lai lo ti khi si sullam cu. Nan ṭuan hnu a mua nan sua lai lo. Famua sua ti bantuk kha tahchunhnak ah Ruth tuanbia hna cun kan hmuhmi um kha. Khi bantuk in kan ṭuan cangmi kha o tiah kan ṭuan i a tiah a tang rihmi ti va khomh ṭhan um hlah seh ti kha si ko. Zei ruangah ti si cun a van langhtermi cu sifakmi le khual caah nan nganh hna lai ti bak in tuah. Hi thlaithar puai kan tuah asiloah lawmhthawinak lawmh biachim ni kan tuahmi ah a sullam cu kan ngei a kan pek mi caah tah zeitluk dah kan nganh ve ti ruah chih buin nan tuah lai. Bawipa Pathian hmaika nan chuahpimi kha nan kut i nan zun cangmi a si nain nan kut i a tang dingmi tiang lawng si loin kha nan lo le nan kut i nan ṭuanmi chungin mi caah mi sifak, khual, mipem, ngakṭah buangro caah tah zeitluk dah timi nun hrawmhnak nan ngeih ti zong ruat chih buin hi puai hi nan tuah lai ti a si. Nihin ni zongah cucu sullam ngei tein tuah dingah Bawipa nih a kan duhpiak i nun i hrawmhnak lungput he hi lawmh biachimnak ni ti hi kan tuah dingmi ni a si ti kha chim duhmi a si. Zei ruangah bara Hebrew holh in bara timi cu a um lomi chungin um a si. Genesis pakhat dal khat hi kan rel ahcun a um lomi chungin umtertu Pathian a si ti kha a si. Cu Pathian ṭhiamṭhiam nih cun a tlawmte kha a pung a karh a umter ve ṭhiamṭhiam ti kha a si. Pahnih. Hi pahnih a hrampi nan theih a si ahcun lungretheihnak timi zong hi nan damnak ah nan hman khawh lai. Lungretheih le damternak timi cabu cauk pakhat ahcun chimmi cu ngeih lo ruang i lungretheih um bantukin ngeih i ngeihchin duhnak lungretheihnak um ve ti kha mi mi thil hngarnak hna tel lai cu kha vialte kha kan hrampi taktak a simi a um lomi umtertu a ummi a tlawmmi kha a pung a karh umtertu kan hram taktak cu Pathian a si ti nan theih i cu in an i ṭhumh a si ahcun kha lungretheihnak vialte kha an dam a ti. Cucaah nihin ni kan sining kan zoh tik zongah har ngaite rai lakah ral lakah kan ti thaizing kiptu kan ram sining ding zong kan i fiang huaha lo zeidah kan lawh lai ti kan thei kho lo. Thawngpang kan theihmi nizan tiang tu Thantlang kong zongah kan lungre thei kan ngaihchia sivang in kan um caan tampi si lawng si loin hmailei kanmah cio tah zeitin cu lio i kan um lio i atu bantuk in kan chimmi lawmhnak chim ni van tuah hna hi a har ngai nain kan hrampi ahcun chim khawh a si zungzal. Kan hrampi Pathian a si caah a si. Kan Baibal ca tampi a langhter. Siangpahrang pakhatnak dal hlei sarihnak kan rel a si ahcun a fiang ngaimi cu America nih an rak ton tawnmi khuakhen ni timi kha khuakhen a si tikah ni lawng a lin lengmang, van ruah a sur ti lo, dap a tla ti lo, an ram a ro a car i a um lio caan ah Pathian nih a mi hna a cawm ning Kherit tivate ah ti tlawmte tal din awk a pek. Ti rawl a um lo, mangṭam a tlung. Asinain langak zong hmang in zingzan sa le rawl in a cawm lengmang khotu kan hrampi Pathian a si ve. Cuticun ti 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 zong hong keu hnu ahcun ke Zarephath khua na kal lai. Aw tiah hrampi a simi Pathian sung i aa ṭhum i Pathian bia a ngai i Pathian nawl a ngaimi nih cun a tuah ve tikah numeinu nih a rak ngeihmi hrawmh a hau. Numeinu nih a ngeihmi cu changvut pei khat, chiti keu khat, Veikhat te kan chuan lai ka fa he kan ei lai ka ei awk kan ngei ti lai lo kan thi ko lai. Ruahchan awk a ngei ti lomi nuhmei nu he an i tong Elijah. Bawipa nih a ti bantukin ka nung nan nung lai. Pathian nih a timi kha pe hmasa chuahpi hmasa ko rak ka pe hmasa ko. Kanmah ei awk din awk um lo lio i kan lungre a theih lio i kanmah nakin a ngei lomi va hrawmh timi cu ah kanmah zong um ti ṭung lo ti cu a fawi tuk. Cucu very natural kan ti tabawa ciang ai. Asinain Bawipa duhmi cu amah duhning kawl hmasa i va ṭhumh si. Mah zawn si loin Bawipa nih amah duhmi midang zawn ruah deuh zong si kho. E an va pek na hmei nu nih a taktak in kan Bible chungah ummi cu he changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu bal lo. A um lomi umtertu, a tlawmmi pungkarh umtertu Pathian a lang ṭhan zungzal. Kan hmailei caan zongah cu Pathian cu kan hrampi si zungzal. Cu ahcun hmailei ah ruahchannak he zumhnak he kan kal zungzal lai. Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ko ti hi philh hlah usih. A um lomi umter bantukin a tlawmmi a pungkarh umter. Cucaah umtertu le karhtertu, thlaivuitertu Pathian chungah kan i ṭhumh zungzalnak ding caah nihin ni kan tuahmi hi a a si kho ti lo ti loin a si khawh zat te tal Bawipa nih a kan pek zungzal dingmi ruahchan in kan tuah zungzal ko lai ti zong ruah chih hna usih. Amah kutchuak, amah hmaika ah lungtho te le lawmhnak he chuahpi zungzal ko hna usih. A tlawm a tam timi Pathian nih a zoh a zoh lo ti ko sih. Cu nakin a zoh deuhmi cu a sining bantukin kan tuah ma tuah lo ti tu si. Hmuhmi le tincomi thluachuah midang hrawmhnak nun i hrawmhnak he cucu tuah zungzal ko hna usih. Pathian cu zeizat hmanh a hmaika ah chuahpi hna usih law lei a kan batu a si bal lo, a kan cawmtu a si zungzal ti thei ko hna usih. Zeicahtiah zeizong vialte amah thawngin zeizong vialte amah nih a ser, zeizong vialte amah ca an si timi kan Cathiang nih kan chimmi kan zapi caah thazaang la bu in hmailei kar hlang ko hna usih ti sawm kan duhmi si.